Jotono lamsogo Diri Picture YouTube channel o. Tini Mithun bai malaikha. Khub tongthotok, handsome boy. Oh, hambai dada. Bahai bwtwi nini tam, tak kwtalo phano nukya ang kunu to. Tabuk hwnkhe ang kisa break o se ang kisa. Movie rokni twi kisa busy and ani chini nok rokni twi kisa personal life ni twi bo kisa busy, aboni bagwi ang tak break narwkha. Offer tong, offer koya hai bono time manani bagwi kisa skip wng tongo. But datino norok bai malainai ang. Film khailai tongo hai da? Movie tong jotono paikha, a movie rok nini tak kisa dubbing choli tongo, tei kisa tongkho dubbing. Okay, a jaga. Movie ni bumung rok bahai? Movie ni hwnkhe Majra Saboni. Norok daktino nugwi manai, March phai khe maybe April ang tang sai rwsino. Dara norok rok sa rwna. Acha, acha, norok rok ma phainai. Do, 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 do. Bo channel logo ongkhornai sabo? Channel ya abo hwnkhe oro se, puila tong publish khainai. Erpore first o Robindra Bhavan o, erpore Nongpara Khwai. Ayang rogo twlangwi tongnai tong. Ang dara nini bo chubachu nango. Do, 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 sure, sure, sure. Ang je mansak tongo, tamo na dei. Hwnkhe je nai tongnai rokno nokno ani bwkhani hambai tei chibai yapharo. Aswk khe ano puilani simi takswk jorano hamjagwi support khai tongmani bagwi norokni support bai se ang aswk tei hamjakmung sinimung manwi tongo. Hwnkhe norok ano hamjakmani hai kheno darani channel no bo norok subscribe khai di and o jaga vlog rok naithok naithok music videos rok bo nugo darani o channel twi. Hwnkhe o darani o channel DD Pictures norok subscribe khai di, tai kwrwngwi tong di darani o channel bai. Hwnkhe chwng bo tei malainai ulo rogo darani. Ulo rogo bobo anaro kam khainai, yes, project rok rwnai bono norok logi tongbai di. Hambai. Hambai jotono.